tatsächlech de Korbel. Näischt kréien se hei geraumt. Du läis hei op der liddereger Panz. An ech ka rëm kucken, datt alles hei fonctionnéiert. Hey! Wéi, ass et souwäit? Muss ech en Opgoss man? Du an deng Sauna, déi fonctionnéiert na guer nit. Ah jo. Huel däin Opgoss a kipp dengem nobele Kolleg Tom deen iwwer d'Bëls. Da wier mer dee mol wéinst gutt lass. Schwësterchen, reeg dech dach net esou op. Den Tom, deen ass e geniale Manager. Ech gesinn. Deen huet dat hei alles am Grëff. Du wäerts gesinn, dat hei, dat gëtt eng Goldgrouf. Mir musse just nach e bësselchen dru feilen. Ech hunn d'Nues voll. Mir hunn hannen a vir kee Waart méi. An hei ass nach iwwerhaapt näischt fäerdeg. Ech man nemmi mat. Ma Schwësterchen, ma. Vollek, jo gëtt hei net geschafft? Hei, dann hale mer d'Loft un. Ass dat do dann näischt? Wat ass dat do dann? Genial! Dat Bescht wat ech bis elo gesinn hunn! Lo si mir op där gewonnener Säit! Dat gëtt awer sécher néierens opgehaang. An déi Flyeren do, wat soll dee Blödsinn? Mir sinn der nach guer nit esou wäit. Stippi, Du hues da vun Tuten a Blose keng Ahnung. Déi do, déi hänke scho längst am hallwe Grand-Duché. So, hal deng Schëssen mol aus eise Geschäfter hei eraus. Also, mir mussen de Betrib hei opmaachen. D'Keess, déi muss rabbelen! Jo, ech wosst et jo, et gëtt alles gutt. Déi éischt si vir. After Work Wellness op der Musel. Gratis. 3 Nuechte gratis! Heescht dat, datt der hei och nach solle pennen? Bass du dann nach ganz bei Trouscht? Et si knapps genuch Better fir eis do. A mir, 't ass nach guer näischt ageriicht. Stippi, Grousse Business wor nach ëmmer meng Stäerkt. Këmmer suerg emol léiwer ëm deng Wäsch an iwwerléiss kapabele Männer de Rescht. Pissi, ech mengen du hues eppes net richteg kapéiert. De Jerry an ech, mir zwee si Gesëschter. A mir zwee hunn deen Haff hei zesumme geierft. Du bass just engagéiert ginn, fir dee Projet hei op d'Been ze bréngen. An Dorop waarden ech nach ëmmer. Roueg, ganz roueg. Ass et dir net gutt? Vläit e Whisky? Ma sécher! Schluss elo, dir zwee! Lorang? Nee, hei ass Lorang, et deet mer leed. Nee, nee, hei ass ganz sécher net den Hafen. Jo, 't ass näischt, Äddi. Wat, wat war dat do dann elo? En Iertum. Dee wollt den Afen hunn, en hat sech verwielt. Du Rëndvéi do! Dat do, dat war elo onsen éischte Client. Elo hues du dee scho vergrault. Laurent, lo geet et awer duer. zu Sankt Pauli op der Reeperbunn. Et gëtt awer ëmmer besser. Lo hu mer de Schäiss an du hues eis en agebrockt. Kanner, op Facebook, do hu mer schonn iwwer 1.000 Liken. Stopp! Eng, zwou, dräi, Mailen ouni Enn! An de Kapp geschoss a vergiess Waasser ze zéien, oder wéi? So, wat ass dann an de Stippi gefuer? Oh, iwwregens, ech hunn nëmmen verschidden Interessenten ons Adress hei matgedeelt. Mär kréien hei eng selektiv Clientèle. Meng Schwësterchen ass esou eppes wéi dat hei nach net gewinnt. Dat ännert sech nach, wann alles bis op eemol rullt. Komm, lo gëtt mol ee gerollt. Gutt Idee. Prost. Prost op den Hafen an op de Schnippi. Prost op den Hafen. Wisou Hafen? Oh, egal. Ech sinn heibanne souwisou nëmme fir d'Sauna an de Wellness zoustänneg. Junge, Junge, dat do, dat leeft jo scho wéi geschmiert. Oh, ech mengen, elo hunn ech awer scho besser, dat Ganzt e bëssen ze bremsen, a fir de Rescht vun der Woch emol dat hei alles op complet ze stellen. Oh, nëmme gutt, datt ech ons Adress nach net jiddwerengem matgedeelt hunn. Egal, un der Publicitéit happert et op alle Fall net méi. Stippi, wou wëlls du dann hin? Mengs du mech? So, ech wollt där déi ganzen Zäit schonn eppes soen. Also sou eppes wéi s du, dat ass mir awer och nach net oft iwwert de Wee gelaf. So, mengs de net, mir zwee, mir sollten ons mol e bësse besser kenneléieren? Ech kennen dech beileiwe scho gutt genuch, Plënner. Ech hat a mengem Liewen der nach näischt mat engem Mann. Mee gleef mer es, dofir ass et ni ze spéit. Patten ewech! Wann de Jerry eis géing gesinn. Jerry, dee bastelt dobannen u senger Sauna ronderëm. Komm mol mat, ech weisen där elo mol wou ons Gäscht herno wäerte schlofen. Oh, géi scho mol vir, ech sinn direkt hannendrun. Du mengs? Jo. Ech weess awer net, dat Ganzt wiisst mir iwwer de Kapp. Ech sinn direkt hannendrun, komm, géi scho mol vir. Ferber, Tom Ferber. Manon! Wat eng Iwwerraschung! Gutt, a bei dir? Ech? Ech sinn zu Hamburg op der Reeperbunn, ja. Manon, ech hu geschäftlech hei ze dinn. Hei, ech melle mech bei dir, soubal ech erëm zu Land sinn. Versprach. Wéi? Vergiess? Manon, deng 20 Mille, däi Virement, deen hunn ech de Moien nach gemaach. Dach, lee däi Kapp do a Rou. Hei Manon, iergendwéi ass d'Verbindung ganz komesch, du kléngs ëmmer iergendwéi méi wäit fort. Freck, dat do war eng Kéier Chance. Tommy, wou bleifs de dann? Hat ech dat do scho bal vergiess. An dee sauren Apel do muss ech dann och wuel bäissen. Wat mécht een net alles wéinst deem léiwe Geld? Jo, hieft der kéint een Telefon. Tom, Jacques! Lo muss ech awer geschwënn alles hei selwer man an deem Haus. Laurent, Ma ech hat iech dach virdru scho gesot, dass mir hei net den Hafe sinn. Wat gelift? De Wellness Hotel? Dee mat den 3 gratis Iwwernuechtungen? Ja, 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 dat si mir, do sidd Dir richteg, jo. Oh, jo, wou sidd Dir dann? Ah, ënnen, jo, wou ënnen? Bei de Wäibierger. Mei, da lauschtert, Dir gitt elo einfach do riicht op bis iwwer d'Knupp an da geet et no lénks an do dann einfach de Bierg aus bis uewen op d'Kopp. Jo, an do uewen, do gesitt der dann en Haus mat engem hallwe Giewel an engem futtissen Daach. Genee, da sidd der do. Jo, da bis gläich. Jo, Äddi, Äddi. Ech gi geckeg, lo komme schonn déi éischt Gäscht. Jacques, Tom, wou sidd der dann? Dat do, dat kréien ech och nach. An dann, da sinn ech de Patron hei. Prost Tom, du bass en Ass. Wéi gesäis du dann aus? A wou waart dir iwwerhaapt? Dat geet dech guer näischt un. Ah sou. Ech hunn d'Better gemeet. An den Tom huet mech Huet mer gehollef. Am Stréi? Oh egal, ech ginn nach verréckt hei. Hei, ech kréien nach e Burnout éiert et richteg ugeet. Si kommen! Da looss se kommen. Ech brauch och elo mol eng Paus hei. Mol kucken, wat der eens gitt. Mengs de et wär nach wäit? Oh, wat weess ech! Haut hunn ech meng Féiss scho sou wéi. An ech hunn en Duuscht. Komm mir mol no, mengen hei geet nach weider. Mä léif Frënn, wa mir net geschwënn do sinn, dann hunn ech an d'Box gepisst. Komm Madeleine, hei muss et dach sënn! Oh jee. Hallo! Sou, ja. A wou si mir dann hei gelant? Am Hafen, an der Bar. Oh Mann, dat hei wäert da jo alt kee Puff sinn. Ech wousst et jo, dat Astrid, dat huet et fauschtdéck hannert den Oueren. Also deem trauen ech awer alles zou. Sou, mee hei ass et awer. Wéi? 3 Nuechte gratis. Genee do huet d'Astrid gëschter fir. eis reservéiert. Oh! So, wou ass hatt eigentlech? Ma 't huet mer elo just eng SMS geschéckt, leien an der Kéier, bis geschwënn. Sou, ech maa mech awer elo mol op d'Sich hei no engem Dëppchen, well soss ass et definitiv an der Box. Jo, jo, géi du an ech ginn herno. Mir mussen eis schliisslech hei awer mol umellen. Meeschtesch! A wou komme mir dann hier? Vum Zuch. Mir si mam Bus an du mam Zuch. A mäi léiwe Jong, an dunn zu Fouss hei bis heihinner. Jo. Mir? Jo, wie sidd Dir iwwerhaapt? An zu wivill sidd Dir dann? A wat maacht Dir hei? D'Astrid huet alles fir eis an d'Rei gemaach. Drai Nuechte gratis. Hei ass jo awer den After Work Wellness Hotel, gell? Jo. Allerdéngs fir eng aner Clientèle. Lauschter mir mol no! Eis Männer, déi ginn d'nächst Woch a Pensioun. Majo, mais Jong, ech, ma mir mussen dach elo eist Liewe ganz nei plangen. Verstitt Der? Nee. D'Astrid, d'Astrid huet och gesot, esou eppes, dat misst een sech a Rou duerch de Kapp goe loossen. Jo, well duerfir si mir schliisslech hei. Ass d'Astrid dann nach net do? Wien? Also wann de Rescht vum Haus esou rausgesäit wéi d'Toiletten dobannen, Pfui Deiwel! Ech mengen, da missten se mol vläicht gebotzt ginn. Moien. Moien. Sidd Dir d'Astrid? Ma nee, dat ass d'Maisi. Säi Mann a mäi Mann, dat sinn déi, déi a Pensioun ginn. Ma duerfir si mir jo net op Pilgerrees an de schwaarze Bësch gaang. An eis Männer, déi däerfe guer net wëssen, datt mir heemlech reisen. Mäin Hubert, mäi Gott, dee kréich jo e Schlag, wann dee gewuer gëtt, datt ech a sou engem Etablissement hei iwwernuechten. Meng Sauna funktionéiert. Brems du lo mol den Äifer. Kuck elo mol, dass déi zwou do mat Sak a Pak verschwannen, dass nëmme keen déi ze gesi kritt. Ech muss mer do nach eng afale loossen. Sidd Dir vum Haus? Mir géifen awer gär eis Zëmmere gesinn an is dann e bëssche frësch maachen. Jo, jo, dat ass eng gutt Iddi. Ech misst dréngend op d'Dëppen. Zëmmeren? Jo. Där hu mir dach guer keng. Wat gelift? 3 Nuechte gratis! Selbstverständlech, Dir Dammen. De Jerry weist Iech elo mol fir d'éischt de Saunaberäich an duerno kritt Dir dann Är Suiten. Tout de suite! Moment, Tom! Ok. Dir Dammen, wann Der mer da géingt nokommen, dat hei gëtt lo eng Première. Oh, oh, wann mäin Erni dat do wéisst! Oh, mäin Hubert, ey! Déi Männerwirtschaft hei am Haus, déi geet mir esou eppes vun op de Geescht. Alles lossen se do falen an trennen, wou et grad läit. Lo flitt dee ganze Krëppeng op den Tipp. Wann se moies fësche ginn, jupp heidi, jupp heida, huet och oft dei Gaange sinn, jupp heidi heida. D'Aangelen héich an d'Schong geschmiert, bis den Zuch an d'Éislek fiert, jupp heidi, jupp heida, jupp heidi heidi heida, jupp heidi, jupp heida. Erni! Komm, ech mengen, hei geet et eran. Da bass du sécher, datt mir an deene Katakomben hei richteg sinn? Dach, Et ass dat Haus mam hallwe Giewel a mam futtissen Daach. Déi éischt si vir. 3 Nuechte gratis. After Work Wellness op der Musel am Hafen. So, mee dat do ass dach dat selwecht Wat s du déi Deeg aus denger bloer Poubelle erausgefëscht hues. An do hu mir eis ugemellt. Also ob mir elo hei richteg sinn oder net, dat ass mir ganz egal. Ech ginn op alle Fall kee Schratt méi weider. Ech sinn haut scho méi zu Fouss gaange wéi soss an enger ganzer Woch. Wa mäi Madeleine dat wéisst. Also, dat giff op der Plaz schwaar falen. Vergiess der elo mol däin Madeleine. Konzentréier dech emol op eis Pensioun. Nach 3 Deeg, hahahaha, 3, dann ass et esouwäit, da si mir zwee pensionéiert Maanskären, hahahaha, dofir si mer dach extra heihinner komm. Jo, also wa mir dat elo net seriö preparéieren, mee da kënne mer de Rescht, de Rescht vun eiser Pensioun vergiessen. Gëmm mol After Work Wellness, dat heescht jo Wellness no der Aarbecht. Richteg. Jo. Mä fir eis ass d'Aarbecht gedoen. Jo. Wéi konnt ech dat eigentlech elo vergiessen? Weess de wat? Eis Fraleit, déi kënnen eis klibberen. Richteg. Vive d'Pensioun! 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 Gott, wat ass dann hei lass? Eng Demonstratioun? Erny Diderich. Weber, Hubert Weber. Gerry, ech sinn de Gerry. Wou kommt Dir dann hier? Ma ma vun do. Mir sinn ugemellt. Per Mail. 3 Nuechte gratis, eng super Offer, duerfir hu mer eis jo direkt gemellt. Wësst der, eis Dammen, déi. Déi sinn nämlech an de Schwarzwald op Pilgerrees. Ja, ja, déi sinn, déi sinn op Pilgerrees, gell. A mir zwee, mir, mir sinn elo hei, fir eis op eis Pensioun mat eise Fraleit doheem ze preparéieren, net, gell? Mir, hues de dat verstan? Nee. Dat ass awer guer net schlëmm. Ech, ech, dir, dir sidd eis éischt Gäscht, jo. An ech, ech sinn nëmme fir d'Sauna, de Yoga an de Pilates zoustänneg. Ech ginn iech den Direkter ruffen. Direkt. Merci. Wat ass dat do da fir eng Nummer? Looss de Laascht kommen. Mir zwee, mir gi fëschen. Oh jo, richteg. A mat deem do hu mir net vill ze dinn. Tja, hei, do ass eng Terrass. Komm, hei, mir sëtzen eis elo mol dohinner an da waarde mir op den Direkter. Sou richteg Geschéck ass hei awer och net, he? Nee. Hey, ech hunn en Duuscht, ech kënnt eng ganz Brauerei eidel saufen. Garçon! Wat war dat do dann elo? Soll hei enzwousch een sinn? Wie sidd Dir? Wat maacht Der hei? A wéi kommt Der iwwerhaapt heihin? Mee zu Fouss, meng léif Jëfferchen, zu Fouss vun der Gare bis hei eropper. Sou, an elo bréngt Der mengem Kolleg Hippchen a mir emol direkt zwou gutt Killfläsche Béier. Nach haut, wann ech gelift. Eben, soss hutt Dir gläich hei zwou verdréchent Männerläichen op der Terrass leien. Béier? Hei gëtt et kee Béier. Hei gëtt et just Whisky a Wäin. Mir si schliisslech op der Musel. Mee mäi Gott, da bréngt de mir en eben eng Fläsch Wäin. En ass schliisslech ee Kilometer zu Fouss gaangen, an dat nach biergop. Déiert, déi Hären, gëtt en direkt. Also, e bësse komesch sinn se hei awer, he? Fënns de net och? E bësselchen, léiwe Jong. Oh, oh, wat ech awer dohanne gesi kommen! Oh, mäi léiwe Jong, also dat ass guer net, guer net fir ze verwerfen. Kuck der emol do, oh! Oh, Freck! Wann ech awer gewosst hätt, datt dat hei sou giff biergop goen, also da wär ech awer net mam Vëlo komm. Wou geet dat dann elo nëmme weider? Dëse Wee awer am Mail beschriwwen. Komesch, do ass jo eng Terrass. Ma da maan ech elo mol eng Paus. Kuckuck! Ass do nach Plaz? Ei, jo, sécher! Ech sichen de Wellness Hotel am Hafen. Wësst Dir wou dat ass? Jo, da sidd Dir grad op der richteger Plaz. Kommt erop, 't ass nach Plaz hei, den Erni mécht Iech Plaz. Dajee, da stéit dach emol op! Wéi soll geet dat mat dir? Ech hunn 3 déck Bloderen hei un der Zéif. Ech kann elo net opstoen. Hei, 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 den Hubert, Hie steet gär op fir Iech. Hien ass jo dee Lénkste vun eis zwee, he? Villmools Merci, Dir Hären. Also, sou gentil Männer, déi si wierklech rar geséint. Wësst Der, ech si mam Vëlo vun der Gare aus heihinner komm. Ech si vreckt. Sot, Ass dat do deen Hotel? Hotel ass gutt gesot, mee wësst Der, fir 3 Nuechte gratis duerf ee guer net kriddeleg sinn. Hutt Dir och déi 3 Nuechte gratis geholl? Jo, 3 Nuechte gratis fir 3 Leit. Hutt Dir vläicht nach zwou Damme gesinn? Ass hei lo en Nascht oder wat? Ass dat Är Fra? Neen, leider net. Also mäin Takendéier, dat misst der emol gesinn. Komm Tom, hei sinn Hei geet se! eis eng duer. Jo, wou sinn déi dann? Du häss besser déi zwee aler do a Schapp ze halen amplaz mech hei ze verarschen. Do sidd der jo endlech! Mir hu Gäscht kritt. Dir léif Leit, et ass mir eng grouss Éier, Pak du dech elo! Dir léif Leit, et ass mir eng grouss Éier, Iech als éischt richteg Gäscht hei am Wellness Hotel am Hafen ze begréissen. Dierft ech mech virstellen? Mäin Numm ass Tom. An ech sinn de Jerry. Hei déi do ass awer gutt, den Tom an de Jerry. Dat heiten, dat ass jo awer eng richteg flott Spelunk. Also esou hat ech mir dat net virgestallt. Dierft ech Iech op e Begréissungspatt invitéieren? A jo, gär. Stippi, schëtt der Madame eng Kippchen eraus. Stippi, Mengs du iere mech? Jo. Dofir sinn ech net zoustänneg. Kuck, dass de leng eens gëss. Also wann ech net elo direkt eppes ze drénke kréien, da kippen ech ëm. Du kriss jo elo direkt eppes ze drénken. Da mussen se eis jo och nach eis Zëmmere weisen. Mir hunn dach guer keng Zëmmeren. Nee, mir hu keng Zëmmeren. Awer duerfir hu mir eng Grouss Iwwerraschung fir ons éischt richteg Gäscht hei am Haus, de Jerry. Hien presentéiert iech emol en, bréngt iech emol en Aperitif an duerno dann bréngt en iech erop an d'Haus. Eng Iwwerraschung? Dovunner weess ech awer näischt. Ma da maacht et sou wéi mir a loosst iech iwwerraschen. Wéi ass dat dann elo mat deem Patt? Jo, direkt. Sinn awer mol gespaant, wat sech nach alles do hannert deenen ale Kellermauere verstoppt. Oh, mäi Patt ass jo erausgeschott. Prost. Déi Hären, Prost dann. Merci. Ech wënschen Iech dann e ganz, eng ganz angenehm an entspaanten Erhuelung. Dir misst mech just ee klenge Moment entschëllegen, ech misst eng Kéier Bis a meng Sauna kucke goen. Merci. Prost Erni! Ah Freck, elo war ech bal hops gaangen. An dat 3 Deeg virun der Pensioun. Dat wier jo dee ganzen Opwand fir d'Kaz gewiescht. gutt Laun duerch mäi Kolleeg elo net, net, net verdierwen. Wësst Der, hien ass dat Wandere guer net gewinnt. Mee wann e bis geduscht an ee gudde Mäifelche giess huet, da kennt Dir hien net méi erëm. Erni, komm mir ginn emol kucken, wou se eis ënnerbréngen. Déi Laange sot, mir sollen erop an d'Haus kommen. Ah jo, richteg. Déi hate jo och nach gesot, déi hätten eng Iwwerraschung fir eis, he? So, eist Gepäck, dat loosse mer eis awer op d'Kummer bréngen, he? E bësse Luxus muss jo awer sinn, ne? Kommt Dir och mat? Nee, ech waarden nach bis datt meng Bekannten och do sinn. Mir gesinn eis jo bestëmmt nach spéider hei an der Bar oder mar moie beim Kaffi. Bye bye! Bye bye! Enfin, 't ass awer Liewen an deenen ale Gemaier hei. Bonjour, Monsieur, Dame. Biwer ass mäin Numm. Jo, kënnt Dir mir vläicht hei weiderhëllefen? Ech sichen de Patron vun deem Etablissement hei. Ma dee siche mir och. Bis herno. Bye bye. Bis herno. Bye bye. Erni, et gefält mir ëmmer besser hei. Plakeg ausgedon! Ouni Ënneschbox! A mat enger Fläsch Whisky am Grapp. E Mann! E Mann an der Sauna! Dat ass eis Strof! Oh nee! Och ech di mech net plakeg aus! Nee, a mat deem Whisky, do wollt deen eis betäuben! Ech hunn der gesot, hei si mir an engem Puff gelant. Wat wierklech? Ma dat ass jo onerhéiert! Ma dir Dammen! Do sidd Dir jo endlech! Oh, Astrid! Oh, gutt, dass du endlech do bass! Du gleefs net, wat eis alles hei scho passéiert ass! Oh, Moien awer! Oh, wou waart Dir dann esou laang? Oh, mir ass et esou kal ginn. An Dat ass jo guer net eist Gepäck! Hä? Wou ass eist Gepäck? Hä? Wou ass dat? Lo huet een dat gestuel! Oh nee, mir lafen awer keng 3 Deeg an deene Fatzen hei! Wou ass meng Posch? Hä? Berouegt Iech dach, den Här Direkter kann eis bestëmmt do weiderhëllefen. Also, pardon, ech wëll jo lo net hei stéieren. Sidd Dir hei de Proprietär? Dat weess ech guer net esou genau. Ech ginn dat direkt nofroen. Wat ass dat do dann erëm fir e Gewulls? Mengt een awer wierklech, mir géingen an engem Tipp hei liewen? Stippi, da beroueg dech dach emol. Also, dir Dammen, Manon, nee, du hei. Den Här Direkter, nu kuck eemol do. Beaver? Jo. Manon Biwer. Jo. Vun der ITM. Ah. Inspection du Travail et des Mines. Ah. Dee Betrib hei, dee soll op Häerz an Niere gepréift ginn. Kënne mir dann elo mol vläicht eis Zëmmere gesinn? Ma et hält ee sech jo der dout hei. Selbstverständlech, Dir Dammen. Onst Zëmmermeedchen, dat bréngt Iech direkt erop an Ären Domaine. De relaxation et de détente. Joffer Jackel, wiert Dir da sou gentil an Dir gingt déi Leit an eisen neien Beräich begleeden? Joffer Jacqueline, och do wou mir zwee virdrun d'Better gemaach hunn. Wann ech lift, Dir Dammen, den Här Direkter bréngt Iech Äert Gepäck dono héchstperséinlech op Är Suite. Wann ech gift, kommt mat. Sot mol, wéivill Auer geet dann hei de Restaurant op? De Restaurant? Dat weess ech nach net esou genau. Mee ech soen Iech do Bescheed, soubal dann alles an der Rei ass. Do gi mer schonn eens. Gutt, merci. Déi aner Säit, wann ech glift. Jo. Äddi. Wann s de fäerdeg mat wénke bass, dann hues jo hoffentlech och e bësschen Zäit fir e Gespréich mat mir ze fannen, ne? Jo. Ech kann dir dat alles erklären. Wisou? Ma do gëtt et dach näischt méi ze klären. Du bass de Patron hei vun deem ominéisen Betrib, wuars de Moie jo nach zu Hamburg, he? A bass mir 20 Mille schëlleg. A wéi den Zoufall et da esou wëllt, sinn ech dann niewent menger Fonctioun als Employé vun der ITM beoptraagt ginn, dee Betrib hei mol sou richteg op den Zang ze fillen. Du, bei der ITM? A lo hei? Jo, Tom. Tjo, da looss der lo mol sou séier wéi méiglech déi nächst Ligen afalen, fir aus dëser Nummer hei erauszekommen, hm? Tjo, an als alleréischt steet op menger Lëscht d'Sauna. Bis derno! Ja, bis derno! Do muss ech mer elo wierklech eng afale loossen. An déi do, déi gëtt net einfach. Also dat Flanescht do, he, dat bréngt mech nach an de Prisong. Do gehéiers du och hin. Hä? Hei e Stippi, do e Stippi. Geschafft hues an dengem ganze Liewen nach kee Streech. Dat eenzegt wat s de kanns ass Fraleit uschäissen. Ass dach net wouer. Du kucks elo dat mir gesond aus där Nummer hei erauskommen, well soss. Soss wat? Soss geet dat hei bei d'Police an da sëtz du am Bing. Haalt dach mol op mat ärem Gestreits! D'Madame, déi läit elo ganz entspaant dobannen. Ech hu meng ganz Konscht un hir ausprobéiert. Si ass Zen. Alles schéin a gutt, awer deen Zoustand, deen häls du net laang op Stand-by. Na, dat kënnt jo erëm zou sech, an dann? Looss dat mol meng Suerg sinn. Ech hunn do esou meng Tricken. Also déi Zëmmer, déi sënn awer eng Zoumutung, eng richteg Bruchbud. Oh, keng Toilette a keng Dusch. gratis, Dir Dammen. Oh, meng Wallis! Dat ass awer léif, datt een déi erof op d'Gare siche wäert. Villmools Merci. Gesitt der mol, hei am Haus, do ass de Client nach ëmmer Kinnek. Wann ech elo net gläich op enger anständiger Toilette sinn, mä léiwe Jong, dann huet eng Kinnigin hei an d'Box gepisst. An ech hätt gären eng Dusch an duerno eppes Uerdentleches z'eessen. Dat wäert jo wuel méiglech sënn, oder? Jo. Mir bezuelen och, ne? Wat hu mir dervun, gratis näischt ze hunn? Oh Astrid, da so du dach och emol e Wuert. Komm mar roueg. Mir ginn elo hier an de Wellness. Do ass bestëmmt eng Dusch an eng Toilette. An da bréngen ech iech zweemol e bësse passabel a Fassong, well sou lafen ech keng 3 Deeg mat iech ronderëm. Awer net méi zréck an déi Sauna! Nee, mäi léiwe Jong, do kréie keng 10 Päerd dat hei méi eran. Plakeg! Ma den Erny géing sech scheede loosse, wann en et wéisst. Oh, mäin Hubert, ma deen däerf dat ni gewuer ginn. An dat alles wéinst där Pensioun! Dajee, da kommt dach a bréng ee meng Wallis mat. Do ass alles dra, wat mir brauchen. Contenance, Dir Dammen, dat kréie mer schonn an de Grëff. Ok, eng Toilette. Joffer, kommt Dir och mat, ech brauch Är Hëllef. Bréngt Dir meng Wallis da mat eran. Ech? Wat soll ech da mat hinnen do? Keng Ahnung. Oh, ech mengen, déi bleiwen ee Mount hei. An der Framensto, dat ass awer eng Doudsënn wäert. Wa mir och am Stall musse campéieren, Fir esou e Framens eemol plakeg ze gesinn, do giff ech esouguer am Park op enger Bänk schlofen. So, ass et méiglech, dass ech dës Nuecht hei kann iwwernuechten? Da brauch ech nämlech den Trajet net méi an d'Stad unzetrieden a kann oni Ënnerbriechung mat menger Inspektioun weiderfueren. An an engems Kréien ech en Abléck wat d'Restauratioun hei ugeet? Nee. Jo, nee, mir si complet. Mir hu kee Bett méi fräi. Uh-uh. Si kéint jo awer villäicht a menger Kummer schlofen. Howie, do bass du der lo vun alle gudde Geeschter verlooss. Bei eis op der Gäng do uewen ass awer nach masseg Plaz. Jo, jo, mee den Hubert giff esouguer op der Bänk virun der Dier schlofen. Et ass méi Plaz fir eis zwee. Dann huelen ech awer léiwer d'Offer vum Monsieur Jerry un. Do fillen ech mech a sécheren Hänn. Jo, sollt ech dann awer méi laang bleiwen, Da kënne mer kucken, wou et nach gemitterlech ass, ne? Also, ech huelen un, mir gesinn eis jo sécher dono beim Dinner. Bye bye. Et ass mir eng Éier. Komm, ech gi vir. Aus! Et ass alles aus. Et ass eriwwer, ier et richteg ugefaangen huet. Ech maan eng Méck. So Frënd, du wäers dach elo net hei eng Depressioun maachen, so an dengem Alter. Kuck emol hei den Hubert a mech, mir si scho wäit iwwer 60 Joer al. A 40 Joer bestuet. An dat ass déi gréissten Erausfuerderung aus eiser ganzer Karriär. An doriwwer eraus si mer extra. Heihinner komm. Jo, mä jo, fir eis, fir eis op eis Pensioun ze preparéieren. Mat de Fraleit doheem, ne? An lo, lo léiss du eis am Stach. Mee so mol, wat ass hei iwwerhaapt lass? Näischt. Jo, ausser heinidden ass nach guer näischt fäerdeg. A mir hu kee rouden a kee wäisse méi. Ech, ech hunn dat Ganzt hei verbockt. An elo hu mer och nach dat vun der ITM um Hals hänken. Wann dat, wann dat bis d'Kiche gesäit, dann iwwersti mir deen nächste Weekend hei net. Ech weess net méi weider. Mee mäi Jong, da muss d'eppes ënnerhuelen. Roum ass och net an engem Dag gebaut ginn. Gëtt du Erni? Jo, hei se bauen nach haut. Jo, mee wann dat bis an d'Kichen erageet, dat léisst déi Affär mat Sécherheet hei platzen. An do dernieft hu mer och nach kee Kach am Haus. Ech weess net méi, wat ech soll maachen. Oh, Hippchen, hues de héieren? Déi hu kee Kach hei am Haus. Erni, du gewanns kee Kach an deem Haus hei. Déi hunn der souguer zwee. Richteg, déi hunn der esouguer zwee vun där Zort hei am Haus. He, just si wëssen et nach net. So, du mengs awer elo net, mir missten elo hei och nach. Firwat nach? Ma firwat dann net? Dat ass dach eng wonnerbar Iddi. Komm, da hätte mer dräi Mécke mat engem Schlag. Dat vun der ITM, dat hätt näischt méi ze krégéinen. Déi aner Leit hei, déi hätten eppes fir an de Bauch. An eise klengen Ausfluch, dee wär gerett. Tschëllegt, Wëllt Där elo hei kachen? Oh, mir sinn net vun der Heck gepléckt, ha? 40 Joer Kach an der Zithaklinik. Den Hubert an ech. Mat der Schwëster Josefa an engem Dëppe geroden. 40 Joer laang. Also där sidd Kach, esou richteg mat Diplom an alles? Mat allem wat derzou gehéiert. An Dir giff dat hei maachen? Ah jo, jo, sécher, jo, kee Problem. Oh, Erni, wann eis Fraleit dat doten spatz kréien, oh, mä léiwe Jong, da musse mir bis de Rescht vun eiser, vun eisem Liewen doheem de Bräi oppen schwéngen. Oh, wat gëtt dat jing! Oh. Erni, Ee Mann, ee Wuert. Jo. Also op dee Schock hin do brauch ech awer elo e Whisky. Jo. An dee geet op d'Haus. Jo, mä wou ass en dann? Deen ass bestëmmt nach an der Sauna. Wat? Ech ginn e sichen, hä? Jo. Oh Freck, wat war ech awer elo do an den Harem erageroden. Awer du huet een d'Lut ausgeknipst, ne? Hei, deene huet et alle gesinn, wéi se dech gesinn hunn. Hei Tom. Jo. Ech soen emol Tom zu dir. Hei, weis du eis d'Kichen. De Rescht maache mir. Ok, dat do, dat ass meng Rettung. Kommt mat, ech weisen iech alles. An déi passend Kleedung bréng ech iech och nach. Jee, kommt dir da bal, ech si jo hei um Verdréchnen. meckeren. Sot emol. Wou sinn eigentlech déi zwee flott Hären ofbliwwen, mat deenen ech zesummen hei ukomm sinn? Wat weess ech? Hei an deem Haus geet et zou wéi an engem Dauweschlag. Hei ass iwwregens Äert Gepäck. So, ma dat do ass dach meng Posch! Oh, Gott sei Dank, meng Wallis och! Lo se mer awer gerett! Also ënnerstitt Dir Iech an Dir verrëscht Iech nach eng Kéier mat Ären ale Klamotten. Da kënnt Dir kucken, datt Der mat Äre pensionéierte Männer eleng eens gitt. Astrid, 't ass jo gutt. Mee elo wär et net schlecht, wa mer e Pättche kriten. Joffer, eng Fläsch Schampes an 3 Glieser, wann ech glift. An d'Kaart fir z'iessen. D'Kaart fir z'iessen? Där hu mer keng. Hoppla! Kleeder maache Leit! Dir Dammen, Dir hutt de Choix. Stippi! An dech hunn se och direkt mat restauréiert. Tip top, tip top! Du gëss dech awer wierklech net. Ech man nemmi mat hei. Dir Dammen, loosst iech et ganz gutt schmaachen. Mee mir ass den Appetit hei vergaang. Egal Meedercher, hei lo huele mir mol eng Schlupp. Kommt, Prost! Prost! Oh, deen do geet bis an d'déck Zéif. Net schlecht. Kommt, hei ass nach eng schéin Terrass, mir ginn is nach e bëssche raussëtzen. Gëtt geschwënn däischter. Kommt! Oh, dat ass guer keng schlecht Idee, dat do. Vläicht ass den Owend hei nach eng kleng lass, ne? Vläicht een, dee mat eis danzt nom Iessen hei an der Bar. Vläicht léiere mer dann dem Astrid seng Männer kennen. Ech gi mol kucken, wat op der Kaart steet. Boulette mat Kniddelen, wéi originell! Dat ass mengem Erny seng Spezialitéit. Tutti frutti à la Hippchen. Ech menge jo grad, ech wär bei eis doheem. Komm, 't ass och egal. Mir huelen eng gutt Schlupp. Prost! Sou, ech mengen, sou schlecht se mer hei awer guer net gefall, ha? Villmools Merci, Gerry, fir deng Hëllef. Also, wann ech mat menger Aarbecht hei fäerdeg sinn, da muss du mir déi Technik vun der ënnerlecher Balance awer richteg bäibréngen. Ma natierlech. Un dengem Wellness ass näischt auszesetzen, hm? De Saunameeschter alleng ass seng Sue wäert. Dee mech versteet. Komm du mol zou der! Wann dat bis de Rescht vum Haus inspizéiert, da kënne mir d'Bud hei zoumaachen. Joffer, kommt, drénkt dir mol eng Kippche mat mir. Oh, nee, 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 ech sinn nach am Déngscht. Also fir d'éischt muss ech mir emol nach e Bild vun der Kiche maachen. Jo, an wat déi aner Raimlechkeeten esou hei ugeet. Manon, meng Deifchen, komm, drénk mol fir d'éischt eng kleng Kippchen hei. Du wäers gesinn, dono gesäis d'alles an engem vill bessere Liicht. Et rabbelt an denger Posch. So, wee weess dann, dass du hei bass? Hallo, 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 hallo. Ja? Ech verstinn net richteg. Wéi? Erni, bass du et? Jo, oh Mamm, mir si gutt ukomm, jo, jo, jo. Guer kee Problem, jo, Ech? Ech hu keng Karamell am Mond. Ech drénke Schampes! Nee, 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 dat, dat huet näischt mat eiser Wanderung ze dinn. Du verstees et net. Erni, bass du am Gaang doheem ze kachen? Ech héieren dech dach mat de Kneppe rabbelen. Du versaus mir net schonn erëm eng Kéier sou d'Kiche, gell du? Hallo, hallo Erni, wat? Freideg dann, also. Lo ass se net méi do. Also mengem Hubert wär dat do am Dram net agefall fir mir mol eng Kéier unzeruffen. Dat huet den Erni mir misse verspriechen, mä soss wär ech iwwerhaapt net gaang. Wann dee wéisst! E klenge Bonjour aus der Kichen. Do sidd Dir jo erëm. Bon, dat ass awer eng Iwwerraschung. Mee da sidd Dir jo guer keng Fëscher. An ech hu geduecht, Dir gifft hier an de Wellness kommen. Jo, dat hate mir eigentlech och geduecht. Een liichte Maufel mat Léift gemaat. Da leien se virdru plakeg an der Sauna an da beglécken sinn hei mat Schneekegkeeten. T'ass mir dach wéi wann ech lo grad Musik héieren hätt. Dat gëtt bestëmmt nach dee flotten Owend an der Bar. Sou, vläicht ass een derbäi, dee mat eis danzt. Oh jo, bleif léiwer hei. Mir waarden nach op d'Astrid. Mir plangen dach nach déi Affär mat der Pensioun. Mir sinn ebe Männer mat ville Facetten. Bis herno. Bye bye. Dir Dammen, et wor eis eng Éier. Also domadder hat ech awer elo net gerechent. Also hei kann ee jo nëmme staunen. Dat sees de awer gutt. Wat man déi zwee da bei eis an der Kichen? Jo kachen, wat da soss? Kachen? Kichen? Ma dat trëfft sech jo wonnerbar, do gehäit ech mol direkt e Bléck eran. Oh waart, ech gi mat. Also eent muss een iech hei loossen, eng Success Story déi sech gewäsch huet. Nobei géif ee mengen, et wär alles dem Zoufall iwwerlooss. Ech sinn awer mol gespaant, mat wat mer nach alles hei sou iwwerrascht ginn. Wësst der, wann deen hei bis eppes an d'Hand hëlt. Astrid! Wou bleifs de? D'Fläsch ass eidel. Loosst eis nach ee Pättchen drénken op der schéiner Musel. Do wéi d'Ae feiereg blénken, ma mir sinn am Dusel. Kanner, Sou hunn ech iech jo nach ni erlieft. Mir eis och net. Awer esou muss et weidergoen. Gëtt héich Zäit, datt doheem aner Säiten opgezu ginn. Déi wäerten nach hiert blot Wonner erliewen. Mir hunn net wëlles, eis vun eise pensionéierte Männer op der Nues erëmdanzen ze loossen. Vive d'Emanzipatioun! Bravo, dir Dammen! Also, sou gefält et mir scho vill besser. Leet äre Kapp a Rou. Ech weess, wéi ee mat sou pensionéierte Männer muss ëmsprangen. Hanneno hutt dir är Rou a si mengen, si hätten d'Rad nei erfonnt. Ech hoffen, haut den Owend ass awer nach fir Stëmmung hei an der Bar gesuergt. Meng Dammen, déi mussen sech schliisslech op hir pensionéiert Männer doheem preparéieren. Musek an Danz. Musek an Danz a soss keng Péng. Natierlech, kee Problem. Do kéint ech Iech mol sou Saachen offréieren, sou Metallica oder AC/DC oder nach e bësse méi sou. Stopp, Jong! Dat ass awer näischt fir eisen Alter. Nee, do muss schon eppes aneschtes kommen wéi dat, esou Tanz mit mir in den Genee, genee dat muss et sinn. Loosst iech iwwerraschen! Ech weess genau, wat hei nach feelt. Hei, Meedercher, kommt mat! Dat doten, dat gëtt déi Offensiv fir haut den Owend. Ech sënn derbäi! Ech och! Also, vu mir aus hutt der fräi Hand, he? Géint e bësse Stëmmung am Haus hei ass näischt anzewenden. Gutt, hei, hei dës Säit. Sou, hunn ech richteg héieren? Musik den Owend hei? Ha, dofir hu mer Geld an der Keess, he? Awer fir de Rescht hei anstänneg ze sanéieren, do hu mer kee Waark. Meng 20 Mille, déi wäert Dir och längst schonn un där Bruchbud hei stiechen, wéi? Manon, lee däi Kapp do a Rou. Wann dat hei bis richteg leeft, da kriss du deng 20 Mille erëm, versprach. Du, ma du bass en décke Schnëssert. Vun deene Geschäfter hei hues du keng blatzeg Ahnung. Soen der nëmmen eppes, Wann ech bis muer den Owend mäi Geld net erëm hunn, da sidd Dir drun! Manon, meng Deifchen, du gesäis jo awer, wat fir ee Succès mir grad hei hunn. Da gëff eis dach emol eng Chance! Manon, do hat ech dech glat verluer, he? Wat ass dat do dann? Du léiss hatt lo direkt lass! Hatt kriss du net och nach! Gëff dech dach emol! Hey, Schluss elo hei! Lo ratt der schonn zu zwee un där Bootsch do ronderëm! An ech hei do kucken, datt alles hei fonctionnéiert! Wat richt hei esou gutt? Huet hatt ieren dee Menü gekacht, deen op denger Kaart do steet? Na Stippi! Du verstees erëm guer näischt. D'Madame ass vun der ITM. Stippi, hues de hatt och schonn ëm säi Geld bruecht? An mat wat huet den Ego geschass? Dat blot vum Himmel erofgelunn. Ech soen der, wann ech meng Suen net erëm hunn, dann. Mir musse lo hei eng Léisung fannen. Komm du mol mat mir. Déi japanesch Meditatioun huet scho sou muncht Wonner vollbruet. Sou, mir wären dann esou wäit. Mee ween ësst dann alles mat? Mir hunn op alle Fall Fëllechen preparéiert, du. Wat ass da mat hinnen zwee geschitt? Hunn ech eppes verpasst? Stippi, Déi zwee Hären, déi waren esou léif a se sinn als Kach hei agesprongen. Dir Hären, där sidd selbstverständlech elo net méi am Dingscht. Mir këmmeren ons ëm de Rescht. Villmools Merci. Jo, mee wou sinn dann déi léif Damme vun elo éineschters? Ah. Ech hat elo geduecht, mir giffen hei gemütlech zesummen e klenge Maufel zu eis huelen an dann nach e flotten Owend hei verbréngen. Duerfir hu mer jo eist Bescht ginn. Ech verstinn, Dir Hären, dat gëtt eng Soirée aux chandelles. Richteg. Genee! An enger hallwer Stonn ass et esouwäit. Huelt Dir Iech mol Plaz dobaussen op der Terrass. Jo, schéi relax. A wéi gesot, mir këmmeren ons dann ëm de ganze Rescht. Stippi bréngt Iech en Aperitif an, jo. Ok. Dat ass elo meng Welt a soss guer näischt. Männer déi fléie wéi matten ëm déi Luucht, dass déi verbrennen, dat ass guer net schued. Ech si Vu Kapp bis Fouss op léif Lower gestallt, dat ass elo meng Welt a soss guer näischt. Hues du déi Bee gesinn? Wann ech net genee wéisst, dass mäint am schwaarze Bësch ass. Genee dee selwechte Modell. Also een wonnerbaren Optrëtt, he? Deen, deen, dat kann eng Zugabe ginn, he? Op alle Fall, he? Bravo, bravo! Zugabe, Zugabe, Zugabe! Zugabe, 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 Zugabe. Erni, du! Hubert! Wéi, Dir kennt Iech? Allerdéngs. Do hat ech hatt awer bal net erëmerkannt. So mol, fir mech hues de dech awer nach ni esou ugedoen. Ech weess net, wat ech soe soll. Weisi! Klamm direkt vun deem Typ do erof! Dat do ass meng Fra! Jo, ech kann awer net gleewen, ween hei mat weem a wéi zesumme gehéiert a wou. Oh nee! A géif dech emol op där Zaloteschëssel do erëmzekachen! Mir hunn hei e leschte Problem. Ma dat wonnert mech net. Hei, sou wéi déi zwee mech virdrun an der Sauna ugegafft hunn. Wéi wann se nach ni eng plakeg Fra gesinn hätten. Hubert, du waars plakeg an der Sauna? Sinn dat doten Är Männer? Hahaha, also déi hat ech mer awer aneschters virgestallt. Wat, Philippe? Ma du kenns déi dach iwwerhaapt net! Oder souz du éieren och mat deenen zwee plakeg an der Sauna? Wat hutt dir zwee iwwerhaapt hei ze sichen, he? Eng ganz gutt Fro. A wat hutt dir zwee hei ze sichen? Dir sidd dach anscheinend am Schwarzwald op der Pilgerrees. Also ech hunn dech bis elo ëmmer nëmmen héieren am Kierchechouer sangen, mee mee dat elei, dat ass eng ganz aner Saach, eng ganz aner Gei. Riecht et awer komesch hei, oder? Verbrannte Bouletten oder sou eppes. Oh mei Hubert! Dat do ass alles är Schold! Gëtt awer och sou lues Zäit, datt mol een hei nom Iesse kuckt. Schliisslech musse mir eppes Festes an de Mo kréien, Iert mer elo hei an d'Offensiv ginn. Also ech, ech kréien elo beim beschte Wëlle kee Maufel hei erof. Wat hunn eis zwee Heien do an där Kichen ze sichen? Ma dir zwéi, dir schaffen dach als Kach hei am Haus. Dat ass awer de Comble! Lo féieren déi zwee en Duebelliewen a mir hu vun Tuten a Blose keng Anung. Astrid, stéchs du mat eisen zwee Alen ënnert enger Decken? Du, du hues vun deem ganze Spillchen hei gewosst an dunn hues du eis richteg gutt an d'Messer lafe gelooss. Ech mengen, dir ass dee ville Schampes net bekomm. Ech hunn dach gewass eppes mat äre Männer ze dinn. Wéi déi heihinner komm sinn, also dat ass mir och e Rätsel. Awer wie weess firwat et gutt ass. Also mir fänkt et un ëmmer besser hei ze gefalen. Alles dem Zoufall iwwerlooss, méi originell geet et jo wierklech net. Dat sot der gutt, hei vum Patron ugefaangen mat sengem Unhang an senge Gäscht hei. Also wann ech d'Saach jo da richteg gesinn, ass et jo dem Zoufall iwwerlooss, Ween den Owend hei mat weem an d'Këscht klëmmt, ne? D'Kaarte si jo nei gestéckert ginn. Ech hoffe jo awer, dass et bei eiser Ofmaachung bleift. Also mir ass dat ganz egal, schliisslech hu mer jo 3 Nuechte gratis zegutt. Kee Grond fir sech opzereegen, et ass nach alles am gringe Beräich. Déi Hären hale souguer drop, selwer ze zerwéieren. Tjo, typesch Hubert, ëmmer wann hien e schlecht Gewëssen huet, da schafft e wéi en Äerdwiermchen. Den Erni frësst mir dann aus der Hand. Oh nee, dat brauch en awer wierklech net. Mir hu schliisslech d'Telleren hei. Dat huet den Hubert awer nach ni doheem gemaach. Gesäis de mol, Dann ass dat hei eben eng Première. Da kënnen se elo mol weisen, wat se nach esou alles drop hunn. Dat ass alles Tape à l'oeil. Doheem loossen déi dach de Pascha erëm eraushänken. Mir ginn d'Dronkenellen aus, wann ech un déi Pensioun denken. Ee gudden Appetit! Dee wäert der nach vergo, mäi Männchen, doropper kanns de Gëft huelen. Wann ech gelift. Madeleine Diderich. Oder soll ech vläicht soen, Marlène Dietrich? Esou hunn ech dech nach ni erlieft. Mä gesäis de mol, et ass guer net ze spéit fir nei unzefänken. Gëtt bestëmmt och nach eng ganz flott Nuecht. Den Hubert, d'Maisi, du an ech, zesummen an engem Bett. Gudden Appetit! Also ech freeë mech schonn op muer. An op mäi Geld. Also dat do, dat grenzt schonn u Sklaverei. Hubert, 3 lues gekachten Eeër. Erni, gi sich Bréidercher. Hubert, 3 frësch gepressten Orangejüen. Erni, Maach de Kaffi. Hubert, 3 Kippercher. Oh, a wéi ech du bal bei der Dier war, du rifft dat anert vun deenen 3 nach uewen zur Fënster eraus, A vergiess d'Zeitung net matzebréngen, well soss wësse mer jo net, wie gestuerwen ass. Wat e Misär! Tja, also esou hate mir dat do awer net geplangt. Mee méi schlëmm kënne mer awer och net falen. Mee wat gëtt dat dann eréischt doheem? Tyrannei an der Pensioun. Mee dat hëls de nëmmen am Soff aus. Prost. Ah nee, also dat däerfe mer eis net gefale loossen, ne? Nee, also mir graut et scho virun der Pensioun. Oh Mann, oh, mir zelebréiere lo eisen Téi an duerno man ech dir eng Hot Stone Wellness Therapie. Oh Gerry, dat do, dat war dat Bescht wat ech bis elo erlieft hunn. Awer méi hot wéi déi lescht Nuecht. Also ech weess net ob ech dat packen. Oh Mann, oh. Komm sëtz dech. Du sëtz jo schonn. Wëllt d'Madame hiren Téi vläicht am Kréischen oder an der Taass zerwéiert kréien? Mat Mëllech oder mat Zitroun? Also, ech mengen, eech huet awer béis erwëscht, ne? Also, de Gerry, ech mengen, dee këmmert sech do scho léiwer selwer, wat meng Wënsch ugeet, ne? Jo. Jo, kuckt dir no ären Dammen. Net dass en déi nach jalous ginn. Oh ma so mol. Hubert, war dat do elo net dat vun der ITM? Dach! Hat ech dat bal net erëmerkannt. Hei an deem Haus geschéie komesch Saachen. Pass du nëmmen op, dass se mir net herno och nach esou eng Metamorphos matmaachen. Ech mengen, mir hunn am beschten, mir ginn elo mol an der Kichen eiser Aarbecht no. Dann, dann hunn eis Dammen och näischt méi ze kregéieren, ne? Eisen Damme misst och emol een mat senger Schossel de Marsch blosen. Dann hätte se jo emol Verständnis fir eis zwee. Erni, ass de Kaffi fäerdeg? Hubert, mäi lues gekachten Dee däerf just 4 Minutte goen. Ha bréng mer och eng Aspro mat. Hu se meng Zeitung matbruecht? Also mir ass et esou schlecht. Erni! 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 Wou si se dann? Typesch Mann, wann et brenzeleg gëtt, da maan déi sech ëmmer duerch d'Bascht. Si sinn an der Kichen. Si hunn alles akaf. Ech ginn se sichen. Gerry, ach du wäers déi doten dach net fäerten. Du bass dach bei mir. Gerry. Oh, een Toun méi lues, wann ech gelift. Ech héieren d'Engelcher am Himmel Piano spillen. A bei mir schloen se den Takt op der décker Tromm. Do musst der lo derduerch, dir Dammen, soss hutt der scho verluer, iert et ugeet. An dir, haalt iech gefällegst aus eisem Gespréich eraus. Këmmert iech léiwer ëm ären Job. Vu Männer verstitt dir jo souwisou näischt. A wat wësst dir da schonn? Fir meng 20 Mille erëmzekréien, mee do ass mir all Mëttel recht. Wann ech gelift, Dir Dammen, den Service leeft. Madeleine, meng Deifchen, däi Kaffi. Vläicht och nach eng Kippchen? Maisy, däi lues gekachtent Ee, net ze haart an net ze mëll. A meng Zeitung? Direkt! Gesitt der, dat ass den Toun. Sot mol, geet dat elo esou weider? Dann hätte mer dach besser, mer giffen erëm schaffe goen. So mol, Firwat leefs du eigentlech an där rafeger Kannerbox do? Mä Madeleine, ech wollt dech net stéieren. Du luchs op mengem Gezei an du hues geschnaarcht ewéi e Léiw. Jo, a wéi schwätz du da mat mir? Hal direkt op mat deem Gebimmels do! Gerry, heihin! Du hues geschlof, esou léif, wëll ech soen, esou léif hues de geschlof, esou léif ewéi d'Aréischen. Jo, jo, hei, genee esou hues de geschlof. Hunn ech och esou geschlof? Nee. Firwat leefs du dann an där blöder Box do rëm? Ech, ech, also Maisi, ech wollt dir gefalen. So, mee mir haten dach nach ëmmer ee gudde Stot, oder net? Dat spillt och alles guer keng Roll méi. Mir géinge gären a Rou onse Kaffi drénken. Allez, gitt an d'Kichen an da kacht der eppes fir de Mëtteg. An iwwert deen Ausfluch hei an dee Wellness, do schwätze mir herno driwwer. Mee dir waart dach selwer. Hal de Mond a maach wat hatt seet. Vive! Awer net an deem Toun do, um Moment. Also, dat do, Dat kritt nach en Nospill. Wéi ware mer? Tiptop! Sou hunn ech a mengem ganze Liewen nach net mam Hubert geschwat. Ma da gëtt et elo héich Zäit. Dir wëllt jo net op der Nues erëmgedanzt kréien. Da musst der elo an de saueren Apel bäissen an är Männer mol richteg zillen. Honn, déi anstänneg gewinnt sinn, déi ginn an der Léngt ouni ze grommelen an déi freessen hire Meeschter aus der Hand. Jerry, geh du schon bis an de Wellness. Ech si gläich hannendrun. Oh Mann, oh. Dat geet mir bësse séier. Ech bereeden der alt schonn alles vir. Du wäerts och net enttäuscht vu mir sinn. Bis herno. Entschëllegt, däerft ech och un Ärem Cours deelhuelen? Majo, et weess jo ni, wou en dat alles ka gebrauchen. Moin, dir Dammen. Moien. Moin. Bass du och nach ëmmer hei? Du kanns roueg alles notéieren. Mir maachen de Betrib souwisou erëm zou. Deet mer leed, dir Dammen, dass dat hei zu esou engem Fiasko fir iech ginn ass. Jo, mee d'Jacquel an ech, mir, jo. Mir wollten iech soen, dass der am Fong ugeschoss gi sidd. Mir sinn hei eppes ugaang, wat mer guer nit kënnen. Mir droen och d'voll Konsequenz fir alles. An 't ass och alles gratis. Ech, ech hat dat Ganzt ugestiwwelt, jo, a si hu mir vertraut. An elo, elo hu mer keng Bar méi, gëtt kee Wellness méi, jo. Mee dir sidd ons och wierklech kee Su schëlleg. Tjo, da kann ech mir wahrscheinlech mäi Geld och an de Kamäin schreiwen, ne? Oh Mamm, de Gerry, lo wou deen de richtege Karma grad drop huet. Ma ech muss direkt bei heen. Kanner, dat do ass dach näischt Neits, wat Dir mer do verzielt. Dat hat ech dach vum éischte Moment u spatz. A genee dat war et jo, wat mir sou gutt gefall huet. Alles Zoufall. Wat gelift? Du hues wierklech vun deem ganze Spillchen hei gewosst? An eis, eis léisst et an der Meenung, et wär eng nei innovativ Idee, sou huet et gesot, eng Success Story. A mir, mir, mir zwee Daboen, mir hunn eis esou lächerlech mat onsem Optrëtt gemaach. Oh, wat ass dat no mir sou penibel. Krass, dat war immens! Esou e schéinen Owend hat ech nach ni erlieft. Oh, an a wann net grad eis Männer eis och nach esou erlieft hätten. Et ass mir nach ëmmer e Rätsel, wisou déi zwéi, grad wou mir op der schifer Bunn ënnerwee sënn, och nach hei optauchen. An dann och nach de Bannen als Kach spillen. Also esouvill Zoufall beienee kann et dach net ginn. Jo, mee ee Gléck, dass déi zwee do waren. Jo, déi hunn ons dee Moment wierklech gutt aus der Patsch hei gehollef. An déi hu super gekacht, déi zwee. Esou lecker hat ech awer scho laang näischt méi giess. A propos, wou sinn déi zwee? Déi sinn an d'Flucht geschloe ginn. Dat ass eng Affär fir sech. Domadder hutt Dir näischt ze dinn. Mee dat hei geet mir awer elo alles e bësse séier. An Ärer Plaz géif ech näischt iwwerstierzen. Mat eis kritt Dir keng Problemer. Am Géigendeel, mir kinnten Iech dach esouguer eng Hëllef sinn. Ech trieden net méi als Marlene Dietrich an deem Puff hei op. Beroueg dech dach lo mol a lauschter fir d'éischt wat d'Astrid wëll son. Also et ass esou eng Idee. Ech bidden Iech meng Hëllef un. 30 Joer Erfahrung, Management am Hotel Krawatt an der Stad. Ech weess genee wéi een dat hei misst an de Grëff kréien. Deal? Ech, ech. Deal? Oh, hien huet hei nach guer näischt ze soen. Jo dach! kee rouden a kee wäisse méi um Kont. Mee däi Kapp a Rou. Dat wat mer net hunn, dat musse mer ebe kréien. Ech hu geduecht, dir wiert schonn heem. Oh, do, do gi mir esou bal nach net hin. Mir zwee, mir giffen nach gären e puer Deeg hei bleiwen, wann dat geet. Dat geet jo, oder? Ma natierlech geet dat. Dat ass dach déi beschten Iddi, déi dir jeemools hat. Är Fraen hunn elo just nach gemengt, et wär net gutt, wann een sech ëmmer esou géif op de Féiss stoen, zumools wann d'Männer d'Pensioun hunn. Da wär et gutt, wa béid Parteien nach op aneren Terrainen engagéiert wären. Vu wat schwätz du do? Tom, sou séier geheit een d'Wengelen net bei d'Tromm. Ech sinn iwwerzeegt, datt déi zwee Hären net ofgeneigt wären, nach e bëssen hei als Kachmadame ze sprangen. Dir mengt, mir sollen nach e bësselchen hei bleiwen dierfen? Wonnerbar! Hei, hei, ech maache mat. Ech och. Jo, dat ass dach eng herrlech Iddi. Mä jo, Madeleine, da ginn ech der doheem och net esou op d'Nerven. Also ech verstinn iwwerhaapt näischt méi. Dat spillt elo alles keng Roll méi. Ech mengen, ech versti sou lues, wat d'Astrid am Schëld féiert. Hubert, du bleifs hei. Elo geet mir d'Späicherliicht erop. Erni, du bleifs och hei. Dir Dammen, ech gesinn, mir verstinn eis. Lo gi mir nach e bëssen joggen. Dach, dat mécht de Kapp fräi. De Rescht kläre mir hanneno. Allez, komm, lo net laang. Komm, hopp. Jo, anescht geet et lo net. Komm, séier. Da hunn ech dat elo richteg verstanen? Si mir erëm engagéiert? Net esou richteg, nee. Also wann ech elo alles richteg matkritt hunn, dann da wëllen eis Dammen sech hei an deem Betrib elei akafen. Deal. Esou wor dat dach, oder? Jo, Deal. Wat och ëmmer dat heescht. Stippi, dat do, dat ass d'Chance vun eisem Liewen. Mir mussen op d'Bank, mir musse Suen erbäibréngen. Wou ass däi Brudder? Jo, dee muss mat. Wou soll deen da scho sinn? Deen huet soss näischt méi der Kopp wéi säi Wellness. Da géi sich deen! Mir brauchen hien, dajee! Jerry, komm! Wat ass da nëmme lass? Dir zerstéiert déi ganz Aura. Hei, komm, do du dech elo mol uerdentlech un. Jo, mir mussen op d'Bank, mir musse Suen erbäibréngen. Jo, dajee, soll ech der Been maachen? Virun! Komm, géi roueg, mir iwwerhuelen hei. Dajee, jo. An d'Manon, dat iwwerhuele mir och mat. Jo. Hëpp, virun, déi maach ech geschwënn zou. Stippi, do du awer och nach eppes Passabeles u, wann ech glift. Dajee, kommt dir da bal? Eise klenge Vol de Hor, deen hat ech mer awer e bësselchen aneschters virgestallt, he? Mir sinn dach heihinner komm, fir eis op d'Pensioun ze preparéieren, he? Jo. An elo hänke mer. Dräi Nuechte gratis, has de gesot. Jo, méi kanns de awer och net verlaangen. Gerry! Gerry, wou bleifs du dann? Erni, an d'Attack! Ooh! ass fort. Mir iwwerhuelen. Ass et Iech net gutt? Also hunn Är Fraen Iech elo sou op d'Kopp gepucht, dass Dir zwee de Verstand verluer hutt? Ah nee, ma bei äis ass alles an der Rei, also an och de Verstand, jo, an de ganze Rescht. De Gerry, den Tom an d'Joffer, déi hu missen dréngend geschäftlech fort. Si si Geld sichen. A mir zwee, mir sinn d'Remplaçant. Jo, mir sinn zu Ärem Dingscht. Ech verstinn. Awer esou wéi de Jerry mech an déi chinesesch Welt vun der Meditatioun entfouert huet. Mee do misst dir zwee awer nach de Blouse weisen. Wann et soss näischt ass. Mee Blouse weisen, dat kënne mir zwee och. Gëtt du Erni? Jo. Dir zwee? Jo. Ma ech hu geduecht, dir géift kachen. Jo, jo. An am Fong muss ech jo nach un der Enquête fir d'ITM weiderschaffen, ne? Dat huet elo nach Zäit. Hei leeft souwisou elo geschwënn eng aner, en anere Wand. Da musst Der souwisou erëm vu vir ufänken. Nee, stopp! Stopp! Hei geet et nëmme plakeg eran. Ah, kee Problem! Ech ginn op! Bierger opgepasst! Viru Minutte gouf d'Raiffeisekeess am Wangert op der Wäistrooss iwwerfall. 3 schwaarz gekleete Persoune sinn op der Flucht. Späert är Dieren zou an huelt kee mam Auto mat. Wann der sollt eppes gesinn oder héieren hunn, da mellt iech bei der Police. Allez, komm, bësse méi séier! Mir mussen aus deene Klamotten hei erauskommen. Ech kann net méi. An d'Madel ass souwisou net hannendrun. Wou ass dat dann nëmmen? War dach de ganzen Zäit hannendrun. Oh, ech weess. D'Police! D'Police kënnt! An ech hu mäi Schong verluer! Wat war dat do eng Geschicht! Sou sinn ech a mengem ganze Liewen nach net gerannt. Et ass elo keng Zäit fir laang Rieden ze halen. Mir mussen aus deem Gezei raus, iert nach een äis esou gesäit. Allez, du hues awer och Nerven! Du bass wierklech onméiglech! Komm lo! Drénke kanns de herno, Jëftner mol! Police! D'Police sicht no 3 schwaarz gekleete Persounen. An déi hunn d'Bank am Wangert iwwerfall. Dir? Ma jo, hei dobäi hunn ech mäi Schong verluer an dunn am Bushaischen dunn. Ech muss elo op d'Toilette. Och, wat hutt Dir mech elo erféiert? So, spillt Dir hei Raiber a Gendaarm? Maman, d'Police ass ënnerwee, si sichen. Maman, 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 wou leefs de dann? Oh! Dir zwee schonn erëm? A plakeg! A mat deem Framensch do an der Sauna! Sou, Erni, mir fueren heem! Hubert, mir och! Bierger, opgepasst! Viru Minutte gouf d'Raiffeisekeess am Wangert op der Wäistrooss iwwerfall. 3 schwaarz gekleete Persoune sinn op der Flucht. Huelt kee mam Auto mat a späert är Dieren zou. Sollt dir eppes héieren oder gesinn hunn, da mellt iech wann ech glift bei der Police. Erni, ech mengen, mir bleiwen nach e bësselchen hei. 't ass alles meng Schold. Ech hunn d'Maisi an d'Madeleine dach derzou iwwerriet, fir matzemaachen. Normalerweis ass dat guer kee Problem. Ech hunn dat jo scho méi oft gemaach. Jo, a wéi mär du komm sinn, jo dunn. Jo dunn, dunn, du haten eis Fraleit d'Bank schonn iwwerfall, wa? An Dir hutt näischt méi kritt? Also, ech kënnt mech vreckt laachen. Jo, an dat alles wéinst eiser Pensioun. Jo, dovunner wouss ech awer näischt. Ech wier jo och gäre matgaangen. 't huet awer kee mir eppes gesot, ne? Dann hätt ech wéinstens mäi Geld zréck. Vu wat schwätzt Dir iwwerhaapt? Maisy, du brauchs elo guer keng Angscht ze hunn. Weess de, mir hunn e ganz gudden Affekot. An dat Geld, dat gitt der erëm séier zréckdroen. An da fanne mir schonn dee richtegen Dréi. Jo, den Hubert huet Recht. Maisy, du brauchs guer näischt ze fäerten, Madeleine. Weess de, mir ruffen elo einfach der Police un an dann, da soe mer, Dir wiert net ganz zourechnungsfäeg gewiescht. Jo, da kritt Der vläicht mild an der Ëmstänn. Dach, dee geet jo net. Ei, dat hei, dat huet sech jo awer rentéiert, ne? Nee, hutt Dir deen Iwwerfall do wierklech gemaach? Genial, dat hätt ech mech ni getraut. Wou kommen dann elo déi vill Suen dohier? Nee, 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 domat hunn ech näischt ze dinn. A wéi kënns de dann un déi Tut hei? Ma dat hunn ech dach déi ganz Zäit wëlle soen, wéi ech de Schong verluer hat, dunn am Bushaische, wéi ech dee wollt undun. Du stoung se do. Dach, an dunn hunn ech se einfach matbruecht. Kuck, dat ass eng eng deier Mark. An ech hu geduecht, et hätt ee säi Gezei do stoe gelooss. Mä a wien huet dann elo d'Bank iwwerfall? Hä? Egal. Lo si mir all ons Suerge lass. Vergiess et! Mir ruffen elo d'Police un an da gi mer alles zréck, wat eis net gehéiert. Soss kanns du eisen Deal vergiessen. Mir maache propper Geschäfter oder guer keng. Dann hunn d'Fraleit jo d'Bank guer net iwwerfall. Da bleift jo elo alles beim Alen. Hubert, ech mengen, mir hunn nach an der Kichen ze dinn. Erny! Maisy, et deet mer leed, ech sinn nach am Déngscht. Hubert! Loosst Är Männer dach elo mol hir Aarbecht maachen. Kommt, déi Sue kommen dohinner, wou se higehéieren. Wie weess, vläicht spréngt jo fir eis nach e Finderloun derbei eraus. Also wéi mir bei d'Bank komm sinn, du war déi schonn zou. An elo? Jo, an elo si mir nach ëmmer do, wou mer virdru waren, aarm wéi Kierchemais. Awer mir net. Lauschtert eis emol no, mir hunn iech eng Propositioun ze maachen. Mir gi fir eng Zäit Aktionär bei Ärem Projet. Dat geet dach net! Schwätz du mol nach just wann s du gefrot gëss, ass dat kloer? Jo, Stippi. Fonctionnéiert dach. Mä gi mir bei den Notaire. Mir iwwerhuelen de Kommando hei am Hafen. Mer stinn Iech mat Rot an Dot zur Säit. A wann da bis alles rullt, jo, da ginn déi Al endlech och a Pensioun. Elo verstinn ech, Dir wëllt eis hëllefen? Majo, an domatter hätt mer gläich 3 Mécken op ee Schlag. Den Hafen, dee geet net d'Baach an, Eis Männer hätten nach fir e Strapp eng kleng Niewebeschäftegung. An eemol an der Woch. Da suerge mir fir d'Animatioun hei an der Bar. 't hat dem Erni an Hubert därmoosse gutt gefall. Gerry, ech sinn dobäi. Kuck, mäi Geld, dat sutz dach scho längstens hei an där Box dran. A mat e bësselche kënnt et jo awer och elo net méi un. Jo, wat sees de dann? Deal? Deal!